Adakah kekayaan itu benar-benar berharga jika setiap malam engkau dikejutkan oleh jeritan ngeri dan gigitan dari makhluk yang tidak sepatutnya wujud di dunia ini? Arif, seorang lelaki tamak, tidak pernah menyangka bahwa patung emas kecil yang ditemuinya akan mengubah hidupnya menjadi mimpi buruk yang tiada penghujung. Arif ialah seorang lelaki muda yang tamak, malas bekerja, dan sentiasa mengeluh tentang kehidupannya yang serba kekurangan. Di kampung kecil tempat tinggalnya, dia dikenali sebagai orang yang suka mencari jalan mudah untuk mendapatkan uang tanpa perlu berusaha keras. Suatu hari, dia mendengar kabar angin tentang sebuah harta karun yang tersembunyi di dalam gua di tengah hutan. Keinginan untuk menjadi kaya meluap-luap dalam dirinya. Dia bertekad untuk mencari harta tersebut, meskipun mengetahui bahaya yang mungkin menantinya. Dengan membawa peralatan seadanya, Arif memulakan perjalanannya ke hutan. Hutan itu suram, dengan pokok-pokok tua yang seakan-akan memandangnya. Selepas beberapa jam menempuh jalan yang penuh duri dan semak, dia akhirnya menemui sebuah gua kecil yang tersembunyi di balik batu besar. Dinding gua itu dipenuhi dengan ukiran-ukiran aneh yang kelihatan seperti simbol kuno. Di tengah-tengah gua, dia menemui sebuah patung kecil berwarna emas berbentuk lelaki tanpa tangan. Patung itu kelihatan antik, dengan ukiran gigi tajam yang begitu terperinci, seolah-olah ia hidup. Hati Arif melonjak kegembiraan. Inilah dia, harta yang akan mengubah hidup aku, katanya sambil tersenyum lebar. Tanpa memikirkan akibatnya, dia mengambil patung itu dan menyimpannya dalam beg. Dia pulang ke kampung dengan perasaan bangga, membayangkan hidup mewah yang bakal dinikmatinya. Setelah membawa pulang patung itu, kehidupan Arif berubah dalam sekelip mata. Dia tiba-tiba menjadi sangat bertuah. Semua usahanya mendatangkan keuntungan. Dia memulakan perniagaan kecil-kecilan, dan dalam masa beberapa minggu, dia berjaya mengumpul kekayaan. Orang kampung yang dahulunya mencemuhnya kini menghormatinya. Namun, apa yang mereka tidak tahu ialah kekayaan Arif sebenarnya datang dari patung emas yang dibawanya pulang dari gua tersebut. Namun, kekayaan itu datang bersama bayaran yang tidak ternilai. Pada malam pertama selepas membawa pulang patung itu, Arif mengalami mimpi yang sangat aneh. Dalam mimpinya, dia melihat seorang lelaki tanpa tangan berdiri di ujung bilik tidurnya. Wajah lelaki itu sangat buruk, dengan kulit yang hancur dan mata yang kosong. Giginya tajam, tersusun seperti pisau yang siap merobek. Lelaki itu tidak berkata apa-apa, tetapi senyuman sinis di wajahnya cukup untuk membuat Arif terbangun dengan peluh membasahi tubuhnya. Pada mulanya, Arif menganggap itu hanyalah mimpi buruk biasa. Tetapi malam demi malam, mimpi itu berulang. Hantu lelaki tanpa tangan itu muncul di ujung katilnya, semakin dekat setiap kali ia muncul. Gangguan kecil mula berlaku. Arif sering mendengar bunyi tapak kaki menyeret di sekitar rumahnya pada waktu malam. Ada kalanya dia merasa diperhatikan, walaupun tiada siapa di sekelilingnya. Keadaan menjadi semakin parah apabila hantu itu mula menyerangnya dalam mimpi. Pada suatu malam, dia terbangun karena merasa sakit yang luar biasa di lengannya. Dia melihat lelaki tanpa tangan itu sedang menggigit lengannya dengan gigi tajamnya. Darah mengalir dari lengannya, tetapi apabila dia terjaga sepenuhnya, tiada luka yang kelihatan. Rasa sakit itu tetap ada, seolah-olah mimpi itu benar-benar berlaku. Arif mula ketakutan dan tidak dapat tidur. Patung emas itu, yang diletakkannya di ruang tamu, seolah-olah memancarkan aura jahat. Dia mula menyadari bahwa kekayaan yang diperolehnya tidak membawa kebahagiaan. Sebaliknya, ia membawa mimpi buruk yang tidak berkesudahan. Akhirnya, Arif memutuskan untuk mencari bantuan. Dia pergi bertemu dengan seorang pawang tua di kampungnya, seorang lelaki yang dikenali sebagai penjaga ilmu mistik. Pawang itu mendengar cerita Arif dengan tenang sebelum memberikan jawaban yang mengejutkan. Patung emas itu, kata pawang tersebut, adalah penjaga sebuah sumpahan lama. Ia akan membawa kekayaan kepada sesiapa yang memilikinya, tetapi dalam masa yang sama, ia akan menghantui pemiliknya sehingga dia menjadi gila atau mati. Kalau kau nak selamat, kau kena pulangkan patung itu ke tempat asalnya, kata pawang itu dengan tegas. Dengan hati yang berat, Arif bersetuju untuk memulangkan patung itu. Dia kembali ke hutan bersama pawang tersebut. Perjalanan mereka penuh dengan rintangan aneh. Bayangan lelaki tanpa tangan itu sering muncul di antara pokok-pokok, menyebabkan Arif hampir pingsan beberapa kali. Setiap langkah terasa berat, seolah-olah ada sesuatu yang coba menghalangnya. Setelah beberapa jam, mereka tiba di gua tempat Arif menemui patung itu. Pawang itu memulakan upacara untuk memulangkan patung tersebut. Patung itu diletakkan kembali di atas altar kecil di tengah gua. Ketika upacara itu selesai, bayangan lelaki tanpa tangan itu muncul buat kali terakhir.
Ia memandang Arif dengan senyuman menyeramkan sebelum lenyap ke dalam kegelapan. Selepas memulangkan patung itu, hidup Arif kembali normal. Kekayaannya hilang, tetapi dia merasa lebih tenang. Dia mulai bekerja keras untuk mencari rezeki yang halal, dan meskipun hidupnya tidak semewah dahulu, dia merasa lebih bahagia. Pesan cerita, kekayaan yang diperoleh dengan cara yang salah tidak akan pernah membawa kebahagiaan. Keserakahan hanya akan membawa kehancuran kepada diri sendiri. Syukurilah apa yang dimiliki dan carilah rezeki dengan cara yang baik, karena kebahagiaan sebenar datang dari hati yang tenang dan usaha yang ikhlas.